Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда амру гьабуна, гӀелмуялданиги, цогидаб лъикӀаб гӀамалалданиги жодер шугълу гьечӀел, гӀелмуялда тӀачӀи гьечӀел, цогидаб лъикӀаб гӀамалалда тӀачӀи гьечӀел нилъер диналъул вацалазда даран-базаралдалъун хур бекьун хӀалтӀейилан. Нилъеца малъейин гьезда. Гьелде гъол гьесизе гьарейин, гъолъул хиралъи бицейин, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе. ЧӀухӀиялдаги, цоясулалдаса цоясул боцӀи гӀемерлъиялдаги ният гьечӀого, чӀухӀдае тӀалаб гьабичӀого магӀишат, цогиясулалдаса цӀикӀкӀун букӀине тӀалаб гьабичӀого, гьеб ниятал тӀалаб гьабичӀого, чидадаса гьариялде хӀажалъичӀого, хӀалалаб, бацӀцӀадаб бетӀербахъи тӀалаб гьабизе, тӀокӀлъараб садакъадеги кьеялъул нияталда гьединан тӀалаб гьабейил. Амма гӀемерисел нигӀматалъул агьлуялда гьелъул къадру-къимат лъачӀого, Аллагьас гьездаса нигӀмат нахъе цӀала. Цинги гьез гьеб нигӀмат жодохъ буссине тӀалаб гьабунилан, гьезухъе гьеб бигьаго тӀадбуссунаро. Шукру тараб мехалъ, нигӀмат тӀаса уна. Нахъе тӀадбуссунаро, кигӀан гьараниги кьоларо Аллагьас гъоб. ГӀаишатил рокъоб, радияллагьу гӀангьа, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чадидасан бекараб гьитӀинаб бугӀулъи батана, бакъвараб, тӀад хӀурги бетараб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀаишатида: «Дуца Аллагьасул нигӀматалъул мадугьаллъи берцин гьабе, нигӀматалъ мугъ бусун хадуб, рукъалдаса гьеб рукъ, рокъоб бусин гьеб нигӀматалъул дагьаб букӀуна», – абун. Аварагас гьеб бугӀулъи тӀаса хӀурги пун, бацӀцӀун, кӀудияб хӀурматалдалъун жинцаго кванана. اللهم إنا نستودعك.